Nyob zoo rau peb cov niam cov txiv thoob plaws rau qab ntuj no lossis peb cov me niam tsev txhua leej txhua tus na yom. Ua ntej no kuv yuav los hais no no ces kuv thov zam txim ntawm uas kuv cov kwv tij na yom, thiab los rau saum uas kuv cov neej tsa na. Thov kom nej zam txim rau kuv thiab na yom. Ua ntej no no ces kuv hais ces kuv tsis yog hais tias kuv yuav no leej twg nkaub tsis tuav leej twg npe na. Thiab kuv hais no ces kuv tsis yog hais lwm tus na yom, kuv tsis hais luag tej txij nkawm na, kuv hais ces kuv hais txij ntawm kuv tus txij tus nkawm ntawm kuv ntiag tug xwb. Ib yam li uas kuv tau ntsib thiab kuv tau pom mus los xwb no na. Kuv hais rau peb cov me niam tsev txhua leej txhua tus na yom. Ua ntej thaum uas peb tus txij nkawm nws mus tham hluas nkauj na yom, kuj yog peb cov niam tsev na, peb cov niam tsev tsis txawj coj thiab peb tsis txawj hais lus zoo. Thiab txawm txij peb tus txiv nws mus tham hluas nkauj lawm no ces peb kuj yeej tau siv tej yam lus uas yus tus txiv nws tu siab rau yus lawm. Ces peb tus txij nkawm nws thiaj tau tawm roob los nws thiaj tau tham hluas nkauj me ntsis na. Ces ib yam li peb tus txiv nws ho mus ntsib tau tus uas tias peb tus txiv nws nyiam lawm na yom. Ces thaum ntawd peb tus txiv nws tham ces tus hluas nkauj ntawd nws hais lus zoo zoo rau peb tus txiv na. Ces thaum ntawd ces peb tus txiv nws nyiam tus hluas nkauj ntawd, tus hluas nkauj los no kuj nyiam peb tus txiv thiab. Ua li ntawd ces ua mus ua tuaj ces peb tus txij nkawm nws thiaj li, peb tus txiv na yom, nws thiaj li ua mus tham tau hluas nkauj na. Ua ntej peb cov niam tsev ib yam li, kuv tsis yog hais lwm tus lub neej, kuv hais kuv lub neej xwb na yom. Yus hais lwm tus ces yuav ib yam los hais yus tau plaub na, yus hais yus tus txij tus nkawm ib yam li yus twb ntsib lawm, yus twb tau taug mus los lawm na. Ces piv xam ib yam li yog hais tias koj tus txiv no ne yom, nws ho mus tham tau ib tug hluas nkauj lawm. Nws mus tham tau tus hluas nkauj no nws nyiam na yom, ces ib yam li yus yog tus niam tsev yus tsis pom zoo. Ces piv xam ib yam li hais tias nws muaj ib qho hais tias nws txhaum no na yom, nws txhaum no yom. Ces tsis tas hais tias yuav hais kiag lub ntsiab yom, hais tias piv yam li hais tias nws muaj ib txoj kev tias nws txhaum, nws tham hluas nkauj nws txhaum lawm no na yom. Ces peb cov niam tsev ces peb lub siab nws me me na, peb lub siab me me yom, peb pom thiab peb paub hais tias nws tham hluas nkauj lawm no ces peb yeej yuav cem thiab peb yuav hais tej lo lus npau npau taws rau peb tus txiv xwb. Tab sis ua ntej yus tus txiv nws mus tham tau ib tug hluas nkauj lawm, yus tus txiv nws nyiam. Ces ib yam li piv xam li yog hais tias yus tus txiv no na yom, yus ho paub zoo hais tias yus tus txiv no nws mus nyob rau thaj tsam twg, los yog yus paub tias yus tus txiv no thiab tus hluas nkauj no nws lub zos nyob rau qhov twg ces yus lawv qab mus na. Yus lawv qab mus, yus mus txog los no los yus yeej mus txog yus yeej tsis pom qab cem tsis pom qab ntaus tus hluas nkauj ntawd li na. Kuv hais rau peb cov niam tsev txhua leej txhua tus na, lwm tus mas kuv tsis paub, tab sis kuv hais los rau ntawm uas kuv tus txiv thiab kuv na yom, kuv lub neej na, kuv tau pom thiab kuv tau taug mus los nws zoo li no na yom. Ces yus twb mus pom yus tus txiv nws khawm rawv hluas nkauj, nws hnav ris hnav tsho zoo zoo xwb os, tsis yog hais tias yuav hnav tej cov tsho es nws me me aiv na. Hnav ris hnav tsho ntev ntev yam yus no, yus pom lawv sib khawm sib puag sib sib hlub, tus hluas nkauj ntawd lub xub ntiag los npuab kiag yus tus txiv lub, yus yeej khib khib heev, yus yeej chim chim heev li na. Kuv yeej hais kiag hais tias peb cov poj niam mas peb pom li no mas peb yeej khib khib peb tus txij tus nkawm, peb yeej siab luv luv, peb yeej ntev tsis tau li na, tsis hais leej twg os. Peb cov me niam tsev txhua leej txhua tus, kuv muab piv li hais kiag hais tias kuv no na yom, kuv twb mus pom kiag kuv tus txiv nws nrog kiag hluas nkauj nyob, mus puag kiag hluas nkauj na yom, puag hluas nkauj. yus tus txiv nws puag kiag hluas nkauj zaum kiag ntawm lub txaj, tus hluas nkauj sawv ntsug, tus hluas nkauj thiab yus tus txiv nws sib puag rawv li ntawd na. Ces yus mus txog yus yeej tsis pom qab tias yuav cem, yus tsis pom qab tias yuav muab ntaus li, yus ntsia ntsia xwb na. Peb poj niam ces thaum yus tsis chim siab ces thaum yus nyob tom tsev no na, nyob tom tsev no ces yus ntsia ces yus yeej xav tias kuv mus txog mas kuv yeej muab kiag tus hluas nkauj no thiab kuv tus txiv no ntaus kiag kom ua nws sab li cas no na. Peb siab poj niam mas peb xav qhov nqaim nqaim thiab peb thaum peb chim chim tuaj mas peb xav li no na. Tab sis lwm leej lwm tus mas kuv tsis paub, tab kuv paub kuv hais kiag kuv tus kheej xwb na yom. Tab sis thaum yus mus pom kiag yus tus txiv na, yus tus txiv nws khawm rawv ib tug hluas nkauj os, khawm rawv tus hluas nkauj ntawd, ces hauv kuv lub siab na, hu li peb cov niam tsev txhua leej txhua tus no no ces nyias muaj nyias txoj kev xav na. Hauv kuv ces kuv ho xav li no raws li qhov kuv ntsib kuv pom dhau los xwb, li qhov kuv tau ntsib es kuv tau taug xwb. Kuv pom kiag kuv tus txiv nws khawm rawv ib tug hluas nkauj ces kuv lub siab kuv xav tias o kuv yuav ua li cas thiaj yuav zoo thiab kuv yuav hais li cas ne, thiab kuv yuav ua li cas ne no na. Ces yus mus txog yus pom kiag yus tus txiv na, puag rawv tus hluas nkauj nyob ntawd yus yeej tsis rov qab ntaus tsis rov qab yuav hais ib los, yus ntsia zoo zoo xwb na. Hauv kuv lub siab kuv yeej xav zoj hais tias ntshe kuv yuav muab ntaus no tab sis yus ho xav tias o txhob ntaus, ua zoo hais xwb. Yog koj tseem muab yus tus txiv no ntaus thiab koj tseem muab tus hluas nkauj no ntaus, kuj tsuas yog zoo ne, tsis zoo ces thaum ntawd ces yus tus txiv no nws tus hluas nkauj na, thiab nws niam thiab nws txiv na, tus hluas nkauj niam tus hluas nkauj txiv na, yus mus muab tus hluas nkauj ntaus ces tus hluas nkauj niam thiab tus hluas nkauj txiv yuav tau lus hais na. Thaum ntawd lawv tau ko no na, lawv yuav hais tias ua li cas koj tuaj koj tsis ua zoo hais, ua zoo hais yeej muaj chaw mus, ua zoo tuaj ua zoo tham yeej muaj chaw rau xwb. Ua cas koj tuaj koj tseem muab peb tus ntxhais ntaus thiab rhuav peb thiab? Thaum ntawd luag yuav tau cai hais tias ua cas es koj tuaj es koj tseem tuaj muab peb tus ntxhais ntaus li no, peb tsis huv siab. Thaum ntawd luag tau ko luag yuav hais li no na. Ces thaum ko tes luag yuav muab koj nplua ib, yus tus niam tsev nplua ib teg rau qhov koj mus muab lawv tus ntxhais ntaus thiab. Lawv tseem nplua ib teg rau qhov uas yus tus txiv mus tham lawv tus ntxhais thiab li ntawd na. Mas nws yog ib qho nyuaj tshaj plaws rau ntawm peb cov niam tsev txhua leej txhua tus thiab na. Nyob li ntawm uas lawv cov niam tsev txhua leej txhua tus mas kuv tsis paub na, tab sis ntawm kiag kuv los ntawm kuv lub neej kuv yeej ntsib kuv yeej taug mus los lawm, kuv thiaj li muab piav no rau peb cov niam tsev txhua leej txhua tus na. Thoob plaws rau hauv lub qab ntuj no na yom. Kuv yeej hais kiag tias lwm tus thiab lwm tus txiv neej luag cov niam tsev txiv tsev kuv tsis paub. Kuv paub kiag txij uas kuv tus txij tus nkawm ntawm kuv xwb. Kuv hais kiag tias thaum kuv pom kiag kuv tus txiv es puag hluas nkauj na, kuv lub txia mas nws yeej puv li puv ua tshuav qhov tawg, ho npau li npau npaum nkaus li uas rhaub tau ib yias dej na, rhaub tau ib yias dej es npau npau es koj tib tuam plhaw rau hauv na. Yus yeej chim heev na, peb poj niam Hmoob lub siab me me thiab siab nqaim nqaim na. Tab sis thaum kiag yus pom kiag yus tus txiv nws puag rawv hluas nkauj ntawd na, ces yus ntsia ntsia, yus xav tias kav liam ua zoo hais xwb. Yus lub qhov muag nws twb pom ntsia ntsoov lawm ces ua zoo hais. Yog hais tias koj ua zoo hais koj mus txog koj tsis cem yus tus txiv tus hluas nkauj, yus tsis mus cem tsis mus rhuav, yog tus hluas nkauj ntawd nws txawj xav thiab nws txawj mloog ces nws twb tu siab na, nws twb tu siab rau hais tias ua cas yus twb yog nws tus niam tsev yus mus txog yus tsis ntaus no na. Raws li kuv xav xwb os, yus tsis ntaus yus tsis cem ib los li. Raws li kuv xav yog tias nws tus hluas nkauj nws txawj xav yus tsis ntaus tsis cem nws na, Mas nws xav tau mas nws tu siab heev na. Ib kuv ntawm kuv tus kheej mas kuv xav li no, yus mus yus txhob mus muab yus tus txiv ntaus thiab, koj muab yus tus txiv ntaus ces muab yus tus txiv rhuav thiab, yus tseem muab yus tus txiv ntaus muab cem, tes nrov ntsha nthwv rau tom yus tus txiv tus hluas nkauj ntawd lub zos lossis hauv yus tus txiv tus hluas nkauj ntawd nws niam thiab nws txiv lub tsev na. Ces thaum ntawd nws yog ib qho tsis zoo rau yus na. Ces los txog tsev yus yuav muaj dab tsi, yus yuav cem yuav mam cem yus tus txiv xwb na. Lwm tus mas kuv tsis paub, kuv mas kuv paub txij ntawm kuv tus txij tus nkawm thiab kuv xwb. Kuv tham lwm tus los kuv ntshai tau plaub. Kuv piav raws ntawm kuv lub neej, kuv tus txij tus nkawm, wb lub neej, kuv tau ntsib, kuv tau taug mus los kuv thiaj li xav tias zoo li tus dab tsi tej os, yus tus txiv nws mus tham hluas nkauj li no tes yus thiaj li tau ntsib, yus ntsib lawm tes yus thiaj li paub hais tias nws zoo li cas no na yom, thiab nws yog li cas no na. Ces thaum ntawd yus mam xav tias ua ntshe yus tsis txawj hais zoo rau yus tus txiv thiab yus tsis txawj ua zoo rau yus tus txiv, yus tus txiv thiaj mus tham tau hluas nkauj. Mas yus mam li xav tias ua ntshe luag hais zoo zoo rau yus tus txiv, yus tus txiv thiaj li nyiam thiab thiaj li qaug quav no na. Peb cov poj niam thiab peb cov niam tsev txhua leej txhua tus no na. Kuv hais rau peb cov me niam tsev txhua leej txhua tus thoob plaws hauv qab ntuj no, kuv tsis yog hais tias kuv yog ib tug txawj txawj, kuv yuav txawj txawj huab hwm kuv tus txiv na. Kuv kuj yog ib tug siab nqaim nqaim ti ti tau npau tua lawm yeej chim tag tag li na. Tab sis thaum kuv chim chim ntawd mas kuv chim chim kuv cem cem tshaj plaws li kuv tus kheej na. Kuv tus kheej no kuv yeej hais kiag hais tias kuv chim thiab kuv cem tshaj plaws na. Tab sis ho tes nws yog nws li cas, xyov tes peb cov niam tsev txhua leej txhua tus lub siab nws puas xav li kuv lub los yog nws ho txawv thiab. Tab sis ib yog kuv lub no mas thaum kuv cem mas cem kuv tus txiv li ntawd. Tab sis thaum hais tias kuv pom kiag kuv tus txiv es nws khawm rau ib tug hluas nkauj na, mob yus lub siab khib, yus xav hais tias ub ntshe yuav txhob cem txhob ntaus na, yus ua zoo hais xwb, yus txhob cem kiag, yus ua zoo hais lo lus xwb. Tes tus hluas nkauj ntawd yog nws txawj xav nws yeej tu siab, nws yeej xav tsis tag lawm na. Tes txhob ntaus na, ua zoo hais xwb na. Yus yuav chim thiab yus yuav npau yuav hais li cas los yus tos yus tus txiv thiab yus los txog tsev yus yuav ua li cas los yus mam ua xwb. Ho yog hais tias yus tus txiv no na, nyob tom hluas nkauj na, koj cia muab nws cem muab nws rhuav na, thaum ntawd yus tus txiv na nws los na, los txog tsev na nws txawm zoo tsij, zoo muab yus cem thiab na, los txawm tau ko thiab na txiv neej na. Kuv mas kuv yeej hais kiag tias kuv mas kuv yeej ntsib txoj kev no na, kuv yeej ntsib dhau los lawm, kuv yeej tau taug mus los lawm. Sim neej no kuv tau taug zoo li no kuv thiaj los muab piav li no xwb. Tab sis peb cov poj niam nyob thoob plaws hauv qab ntuj no ces tsis yog hais tias kuv yuav txawj txawj es kuv yuav los hais li no, tab sis ntawm kuv tus kheej ces kuv lub neej nws yeej mus zoo li no kuv thiaj los muab piav thiab. Ces peb cov me niam tsev txhua leej txhua tus los, yav no lawv tom ntej, txawm hais tias peb tus txij tus nkawm nws mus tham tau hluas nkauj lawm no los peb yuav tsum txhob ntaus txhob cem lawv peb tus txiv tus hluas nkauj thiab, yus ua zoo hais thiab. Ces luag yeej xav tsis tas ces luag yeej txawj paub ntawm lawv tus kheej na. Kuv mas kuv tsis qhuas kuv thiab, kuv yeej hais tias ntawm kuv tus kheej kuv yeej xav tias kuv tus kheej nws kuj yeej tsis txawj ua zoo pes tsawg kuv tus txiv thiab, kuv tus txiv nws thiaj tham hluas nkauj na. Tab sis kuv muab hais kiag no tias ntawm kuv tus kheej na, yog hais tias kuv tus txiv nws mus tham tau ib tug hluas nkauj li no lawm ces kuv yeej xav hauv kuv lub siab hais tias kuv yuav ua li cas thiab, kuv yuav hais li cas thiab kuv yuav coj li cas kuv tus txiv nws thiaj yuav tig rov qab los no na yom. Ces yus Txhob cem, yus pom lawv tus hluas nkauj los yus txhob cem, txhob hais qhov phem, txhob hais qhov tsis zoo. Yus hais kom nws txhob dhau cai xwb, hais li qhov nws muaj xwb, los koj txhob muab cem nws dhau zog lawm. Muab cem dhau zog mas lawv txiv neej mas lawv muab xav los rau qhov koj ua dhau lawv thiab lawv muab xav los rau qhov uas nim no yus cem yus tus txiv tus hluas nkauj na na, mas luag yuav tsis tshua txaus siab rau yus na. Yus tseem yog lawv tus poj niam luag yuav lawm los yuav yeej tsis txaus siab rau yus na. Ho yog koj phem ua qhov nws yog yog ncaj ncaj nrab nrab xwb no ces yus tus txiv nws muab ntsuas mus ntsuas los ces nws kuj xav tau hais tias, o, nws kuj kom phem phem los kuj phem tsis luaj twg, kom zoo zoo kuj tsis zoo luaj twg, nyob qhov nruab nrab na. Peb cov poj niam na, kuv lub neej kuv yeej ntsib dhau los mus, kuv txoj kev no kuv yeej taug dhau los lawm. Tsis yog tias kuv lam nyob lam hais, kuv lam tau lam hais na. Yus ua niam tsev thiab yus muaj txij muaj nkawm lawm, yus yeej paub hais tias txoj kev no nws zoo li cas. Yus ntsib dhau los lawm yus thiaj li paub piav. Nim no xab maim no ces yus tus txiv nws tham tau hluas nkauj, koj mus muab luag ntaus, muab luag cem, muab luag rhuav. Ces txiv neej tsawg tsawg lawm na, poj niam coob coob lawm, ces luag yeej los yuav, thaum ntawd luag tau koj lawm luag yeej los yuav yus tus txiv os. Kuv hais no yeej hais raws li qhov muaj tseeb xwb na, peb cov me niam tsev txhua leej txhua tus. Yus txiv no piv xam li tias yus tus txiv no nws mus txhaum plaub na, yus mus na, yus twb tsis tau hais tias yus yuav tuaj kiag yus tus txiv tog es yus yuav kam kam tsij tsij rau yus tus txiv nrog tus hluas nkauj ntawd na. Yus tseem yuav mus tuaj tus hluas nkauj tog na, yus tseem yuav mus nrog tus hluas nkauj ntawd, yus tseem yuav mus tuaj tus hluas nkauj tog ib nrab lus, yus tseem mus nrog tus hluas nkauj, yus tseem yuav mus hais tus hluas nkauj, tuaj tus hluas nkauj tog thiab lauj. Mas yus los txog tsev mas yus muab xav mas chim yus tshaj plaws li na. Qhov no twb yog yus ntshai tsam lawv yuav yus tus txiv xwb na. Peb poj niam Hmoob mas thaum peb chim chim tuaj mas peb lam hais tias, koj yuav koj, kuv nrauj kiag koj mus kuv yeej nim no tsis ntshaw koj. Qhov no peb lam hais raws li kev chim xwb na. Peb tus txiv peb yeej khib thiab mob siab tshaj plaws, yeej lam hais raws txoj kev chim txoj kev npau xwb na yom. Ces peb ua neej nyob ces yus kuj xav tias yus kuj tsis txawj yuav coj zoo li cas thiab, tab sis ntawm kuv tus kheej no ces kuv mas tsam kuv twb ho yuav phem, ib yam li hais yus twb yuav phem tshaj lawv tus hluas nkauj ntawd lawm ntag na, txawm txij yus tus txiv mus tham tus hluas nkauj ntawd na. Tab sis thaum yus tus txiv no mus tham ntawd lawm mas yus mam li nco qab xav txog txoj kev ua zoo, mam nco qab txoj kev yus xav tias, o, ntshe yus ua li no li no rau yus tus txiv lawm nws thiaj tu siab, nws thiaj mus li no, nws thiaj mus tham tau tus no, tus no ua zoo, tus no tsis tau, nws tsis hais lo lus phem thiab nws hais no rau yus tus txiv ntshe nws thiaj li mus, nws thiaj tsis xav los tsev lawm no na. Ces thaum ntawd yus mam li rov qab nco txog, yus mam li rov qab los tig ua zoo rau yus tus txiv na. Yog yus txawj ua ces yus tus txiv nws mus mus ces nws txawj rov los thiab. Ho yog tias yus tsis txawj ua ces yus tus txiv nws mus ces tus hluas nkauj sab nraud nws hais zoo zoo rau yus tus txiv xwb na. Ces thaum ntawd yus tus txiv nws quav quav ces nws mus nws tsis xav los na, txiv neej na. Thaum luag mus ntsib tau tus nraud zoo lawm luag yeej tsis los ib hnub li os txiv neej na. Ces peb cov me niam tsev txhua leej txhua tus, kuv kuj ntawm no kuv kuj yog nkauj Hmoob Lauj thiab. Kuv kuj yog nkauj Hmoob Lauj nyob rau teb chaws Viaj Nam no, nyob rau Điện Biên Phủ thiab. Tab sis peb cov niam tsev txhua leej txhua tus tes txij no no yav lawm tom ntej tes peb tej txiv nws ho mus tham hluas nkauj lawm no los peb yuav tsum ua zoo hais peb cov txiv thiab. Nim no yus tus txiv nws thiaj tsis mus ua luag txiv na. Yog hais tias peb tsis txawj coj peb tsis txawj ua zoo ces peb tus txiv mus ua lawv txiv xwb os. Ces thaum ntawd yus lub neej mus ua lawv lub neej lawm tsis yog yus lub neej, thaum ntawd yus txoj kev ntshaw thiab yus txoj kev xav thiab yus txoj kev txij kev nkawm mus poob rau luag sab tes lawm, tsis yog nyob rau yus sab tes. Ces thaum ntawd yus yuav tu tub siab heev. Ces peb cov me niam tsev txhua leej txhua tus yuav tsum xav hais tias peb tus txiv nws mus tham lawm los tsuas nws txawj tham, nws txawj los tsev, nws txawj mus nws txawj los. Ces nws ua thaum kawg ces nws kuj ua tag nws txoj kev hluas lawm, ces nws kuj yuav tsis mus lawm. Lossis peb kuj zoo hais peb tus txiv thiab, ces nws mus nws thiaj li xav los tsev thiab. Ces hais thoob plaws rau peb cov niam tsev txhua leej txhua tus thoob plaws rau qab ntuj no na yom. Ces peb yuav tsum ua lub siab ntev ntev rau peb tus txiv thiab na. Txawm txij peb tus txiv nws mus tham hluas nkauj lawm ces lawv twb chim siab cuag yuav tuag rau peb lawm. Peb twb ua dhau cai, peb twb ua tau qhov tsis zoo rau peb tus txiv lawm, ces ntshe peb tus txiv twb nyuaj siab tshaj plaws rau peb lawm, ces peb tus txiv nws thiaj mus tham hluas nkauj na. Ces ntawm kuv, ces kuv hais li no xwb. Leej twg cov me niam tsev txhua leej txhua tus ho pom kuv qhov video no lawm no los ho pab comment thiab ho pab tim tam kuv na yom. Ces kuv zoo siab rau peb cov niam tsev txhua leej txhua tus. Txij no yav lawm tom ntej peb huab hwm peb tus txij tus nkawm kom peb tus txij tus nkawm nws thiaj li yog peb tus mus tag ib sim neej na. Ces lus ntawm kuv ces hais li no xwb. Peb cov me niam tsev txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo os.